Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár ador báiyain edde bóinain? Hás gorí aijjar video wa Cottogram lóti zedún añár mikká báiyain ókkol asó, onora fottí ekzonor hañsé request, onora fottí ekzone video wa share gorí diba. Ar foila sobse lombor aijja zibá ehón bortoman Bangladecóre solar Daktor Yunus sáheb, alhamdulillah, fura duniyar muúntu bicí bodda uggúa daktor. Ibá uggúa ettór elómdar ói baade dán, ibáttu nizor decóre, nizor zominoré félai eriyóre, arekkán decór mazé zaiyóre, 7-8 bosór múla forbac gorá foijjé. Yáni, bicí muckilor sáte ibáttu zindigani gorá foijjé. Kiyólla ibáttu zedún tiañ foicá táibo tók goi, nizor decór mazé, nizor zominor mazé zendilla cánti ókkol fa, héndilla cánti fura duniyar mazé honikka no fa. Toi ibáttu nizor dec félaiyóre oinno decór mazé 7-8 bosór zindigani gorá foijjé de, ibá ki hóraf manúic accíl de? No. Ibá nizor decór sóigan tuli dóijjil de, yiánolla buli oinno hodún maincé ibáre fura duniyar muúntu ibáre cóndorac bana félail, ibáre sur bana félail, ibáre dhaháit bana félail. Tái hotá yiánottú yián mesal didde, honnán hoilé nizor hókolla nize zehón tíaiba, fura duniyai tuáñre cóndorac bana félaibo, tuáñre hóraf manúic bana félaibo. Toi mor báiyain, añára Arkanor zominor mazé 70 bosóror uore lóti añára nizzatito. Añára bicí zulúm háiyóre, laásottú añára kessú no dekíyóre, añára kessú Ruáinggar nojuwan ókkolé nizor zominoré, nizor koumoré basabolla buli hoiyóre, añárattú ostoro dóra foijjé de, nizor hókolla. Añárar hókkan zodi añáráre zodi dito, añára honódin ostoro hoóde sisi no dóittam. Nizor hókolla zehón añára ostoro dóijji, mottor fura duniyai hoóde Ruáingga musolman cóndorac. Toi onora Bangladecór manúic, onora bicí thakuttú tíaiyóre, añára nizzatito dikkáre héçe bútore, Allar waste fura duniyai zodi añáráre cóndorac hoiyó, onora añáráre cóndorac no banaiyó. Onora faille añáráre zeddúr fare héddur hélaf goró, yáñttu só onorar zominor mazé añára fuñzá óito no sai, añárattú ekkán bodda bodda cópno ókkol asé, honnán hoilé onorar decór bútore gura gura cícu ókkol, háfizi Kuran ókkol, oinno decór mazé zaiyóre fura duniyattú ek lombor ókkol loiyóre aiyédde. Añárattú no, añára Ruáingga musolmanottú no, bout dhilla héndilla abzu ókkol asé, lekin no farir, théngor tole meçi hári no félai de yiánolla buliyóre. Toi mor báiyain, yián só, zibá Ruáinggar nojuwan, Ruáinggar nojuwan ókkolóre cópno deháiye de uggúa manúic, Háfez Ataulla Abu Ammar Jununi, manúic ibáre greftar goríyóre aijja etodin bana onora ziyólor mazé gola raikkó. Ziyólottú neelor, théngor mazé biri diyóre, ziyólor bútore golor, théngor mazé biri diyóre. Lekin ibáttu Allar uore biccác asé, nizoré nize biccác asé, nizor koumor uore biccác asé. Honnán hoilé, ibá hóraf manúic óito buli, ibár cókol tuáñra ekkána gorí hala dekíta. Ibá nizoré nize biccác asé de, ibá hoódde aññí de hórafi ekkána no gorí, añáre Allaye basaibó. Yián hoiyóre, ibár mukóttu hondilla cúndor cúndor háñci ókkol neeler de onora dekón na. Ibár théngor mazé ettór hora lagaiyé de, aññí ibár cómot háñcer. Tíai táikke de héçe háñcer. Kiyólla mor báiyain, ibáttu nizoré nize biccác asé, nizor koumor uore biccác asé, ibáttu sóiyi imanor pawar hoóde yián asé de yiánolla buliyóre. Toi aññí yá baade añára hodún Ruáingga bái boinaindóre aññí yián hoiyúm, aijja hoddinor ziyán Bangladecór mazé 30 lakor uore maa boinain cóhid óiyore, maa boinaindór rokto roktu, tará ziyán fotaka hoilé hoó, añára Ruáingga alleng hoilé hoó, Bangladecór ekkán fotaka yiánoré onora bout dhilla goríyore beijjoti goródde dahádar. Allar waste ó báiyain, e sizzán honódinolla no goijjó. Bangladecór pablik, sorkar, zeto dhilla dipartment ókkol asé, e tará zodi añára Ruáingga musolmanor zodi holiza than diyóre nela félailé dán, añára e sizzán honódinolla no goijjó mor báiyain. Kiyólla hoilé, e tará dec faiyé de no, e tará fotaka yián faiyé de. 30 lakor uore maa boinain duniyaittú zonor fore tará sisi yiánoré faiyé de. Toi mor báiyain, ar video zodi onorattú bála lage de óile, fottí ekzone share gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.